Hoy vamos a preparar un plato de ropa vieja, que es otra opción para aprovechar la carne del puchero. Una vez hecho el puchero, sacamos la carne, en mi caso muslo de pollo y un trozo de cerdo. La apartamos y vamos picando una cebolla y 2 dientes de ajo. Ahora preparamos la carne, quitándole la piel y los huesos, y la vamos desmenuzando con la ayuda de 2 tenedores. Yo también la pico con una tijera para que queden los trozos más pequeños. A continuación, sacamos algunos garbanzos del caldo y lo apartamos. Y ya solo tenemos que poner un chorrito de aceite en una sartén, añadir la cebolla y ajo picado, una pizca de sal y rehogamos. Cuando esté pocha, añadimos la carne, mezclamos y echamos los garbanzos. Y ya está lista para servir. ¡Y a comer!